Nyob zoo, kuv lub npe hu Ntsis Xyooj, hnub no peb tuaj thaij MV ib zaj nkauj, Foom Dav Paj Faiv zaj nkauj Sau Ntawv Hlub. Los neb raws kuv los peb coj nej mus saib neeg thiab. Nyob zoo, koj lub npe hu cas? Koj? Peb tuaj thaij MV zaj nkauj no nyob rau qhov twg, neb hais rau fan page. Hnub no siv sij hawm thaij zaj MV nkauj no rau tsawg moos txog tsawg moos? Ntev kawg nkaus yog, tsis txhob hais txog sij hawm tiam sis saib peb lub nas li kas no xwb tau na. Yuav luag ib tag hmo na. Thaum tav su los txog ntua ib tag hmo. Xoom thaib no ฝากพี่ยูจิน thiab พี่เย้ง ฝากผลงาน มีอะไรให้แฟนเพลงติดตาม Xav ฝาก peb li ผลงานเพลง Sau Ntawv Hlub no rau nej cov phooj ywg tau mloog, kom nej cia siab tias nej yuav nyiam thiab, paub peb rau siab kawg nkaus li thiab. Tom qab no cov phooj ywg nej ติดตาม peb li ผลงานเพลง los yog peb li ผลงาน no ntau yam rau ntawm ช่อง Kho Siab Channel thiab nyob ntawm peb lub fan page Dav Paj Faiv yom. Tso thiab tom qab no. Ces loos thaib no ces peb yuav noog phij Yeeb koj muaj dab tsi ฝาก rau fan page thiab fan club lawv ติดตาม. Kuv tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas ฝาก แฟนเพลง ติดตาม zaj nkauj Sau Ntawv Hlub no yom, kuv เล่น zaj MV no yog zaj thib ib na, thov kom nej sawv daws ติดตาม lawm.